How you dey now? How far na, check me now. That was it. We dey go inside school. Me and my brother. We no hold transport. He dey smoke Igbo. We no carry money. Kudi, we no carry money. He dey take India. I no get money. If you carry us go, buy Kudi. Eh? I no dey get money. Ah! Fuel 1 litre. One two. One two. Jesus is Lord. Yeah. One. But as we no come get money now, we wan go exam now, and our time don go. Somersault overtake somersault o. Wetin be your name now? Ibrahim. Yes. Ibrahim, we wan go inside school. And me and my brother, we no get transport. Fit carry us, fit help us. You see, find something do. I know say fuel don cost. Yes, fuel dey cost. I know say fuel dey cost, but see, we get exam we wan go look. Eh? That exam na, see, time don start. So we wan rush go and we no get transport. Fit see if you help us. We see different bike dey pass, but na you wey we wan make you help us. You fit help us. Eh? Fit help us na, find something do na. But see, even if like just on school gate wey stop us, we use leg waka pass. Huh? Yeah? Just help us. We no hold 1 naira. We no hold anything. No money for our hand. Just anyhow. Just even if na road wey wan drop us, go drop us, we go. Find something do na. But see, if you say I get money, I go give you. Eh? But this one I no get. If say I get, I will find something to give you. I don't understand this thing. You no understand am? Just for road there, na you stop. Eh? Just for road there. Yeah? Enter motor, enter motor. No, na motor. That one na motor. Na this one na machine. We wan go fast fast. Na motor don full already. We wan go fast fast. I know say. Na so. But as you follow us dey talk for here now, you no suppose don reach school now, come dey come back. Wetin be this? Wetin be this? Jesus, Jesus, Jesus. Oh, you have strength, eh? So you go help us, the more dey go fast fast. Hmm? Go enter. Go enter. Aman, I thank you. Eh? My name na Super Ref. Eh? We dey waka dey check person wey get good heart, person wey fit help person wey person dey in need. And I don see say you get good heart. So I wan dash you this one. So na fuel. 1 litre dey for you. So carry am for inside machine. So you see say you dey need. Eh? So when you see somebody dey in need, you help the person. Yeah? Yes. See that camera there. So they capture you. You na better person. Hmm? Wetin be your name now? Ibrahim. Ibrahim. Ibrahim, dey do good, eh? Yeah. Yeah, well. Thank you, eh? That is the meaning of integrity.